our section B judge is leaving the ring. I'd like to take this opportunity to thank Mr. Richard Miller from the Hen Youngsters for his excellent judging over the last 2 days. I'm sure you enjoyed your appointment, and I'm probably glad it was a little bit cooler today for you. Diolch yn fawr iawn I chi. A dyma ni nôl i'r de, i'r adran C, a just dala yr march ifanc diwetha I gael I golwg y beirniad Cheryl Frith, cyn iddi benderfynu y gorau o'r dosbarth. Digon o liw I dynnu sylw fan hyn ar y ceffyl. Felly'r merch adranec ifanc yw'r rhain. Yn dilyn y dosbarth yma fyddwn ni'n gweld y merch hun. Dyma'r ceffyl diwetha I wneud sioe unigol. Dyw'r penderfyniad heb gael ei gwneud eto. Bosib fydd yna newidiadau yn dilyn y perfformiad yma. Ond ar y brig ar hyn o bryd, mae gyda ni Stalins Sunray, eiddo I Nicole Wayman, gyda Will Perrins. Ar yn ail, I Joe Jimmy Lee, fel o ti'n gweud, Libron Thomas O'Malley. Dyna'r ddoi ar y brig ar hyn o bryd, ond dyma fe Stalins Sunray, Will Perrins a Joanne Nicole Wayman. Mae'n blin da fi, Nicole. Joey Mason yn drydydd ar hyn o bryd. A'r ceffyl yma syfoi Peaky Blinder. Beirniad I weld yn eistedd nôl ychydig, ac I yn edrych yn fanwl iawn ar y un sydd ar y brig ac yn ail. Nawr yn edrych ar un sy'n drydydd, Joe Mason syfoi Peaky Blinder. Mae rhaid cadw sylw ar y merch yma, does dim ymlacio o gwbl ar gael nes bod y gerdyn yn dyddwylo. Ni'n gweld y gwaith, codi porfa, tynnu sylw y merch yma. Mae'r foment yn bwysig. Mae'r cerbydau'n gallu fod yn cart, wagen neu gambo. Sam Mosley. Glan Hael Royal. Dim yn agos i'r brig ar hyn o bryd, ond pwy sy'n gwybod? Mae yn y rhes flan, felly mae nawr yn mynd nôl i'r rhes ôl I gael golwg terfynol. Atgofio rhyw 10 yn cystadlu am y wobr, y gorau o'r merch ifanc. Cheryl Frith yn hoff o gerdded, yn dwi. Mae hwnna'n beth da I weld bod I yn parchu bob anifel. Blaen neu gol, mae yn edrych ar bopeth ar diwedd y dosbarth. Alli di ddim yn lacio ar fenyw hyn am bwyty lle. The sponsors of this section is the family of the late Merlod Wel I Razzle Dazzle, y Palomino sy'n cael ei llygad hi ar hyn o bryd, I Lucy Howarth. If we look at the example in front of us here, it shows that this animal will be outworking for quite a considerable duration. Nawr te. You can see there that it has bags hanging from the rear, which suggests food for the day. Dewis wedi bod, trafod wedi bod na. Os ei bod y benderfyniad a droed, mae'n danfon o allan eto. Mae yn. Mae wedi wneud ni, yn dwi. Dwi ddim yn meddwl bod pethau mynd I newid felly. Cael dymach o'r pellter na I gael cymaru. O na, mae'n gofyn i'r ddoi gynta I fynd am drod. Felly mae'n gymaru y symudiad yn y ddau gynta.
Ceffyl yma yn symud yn rhaid trwy'r yn dywe. Yn symud yn syth fyd. Syth, ydi. O golwg tu flan iddo fe. A dwi heb gwywo o gwbl yn gwe. Mae Ceffyl wedi bod yn y cylch ers bron i bod awr byddwn ni'n dweud, ond dwi heb gwywo mewn unrhyw ffordd. So mae'r gystadleuaeth y drot rhwng Stal and Cymreig yn gyntaf hyn o bryd a Libron Thomas O'Malley. Dyna'r ddoi. Rhywbeth am yr ail mae'n hoffi cyn bod wedi gwneud hyn. Wel, maen nhw'n agos. Maen nhw'n debyg yn nhw, ydy. Lle ti... Bosib bod hi'n am brofi pwynt. Mae am ddangos i'r gynulleidfa pam bod hi wedi gosod nhw fel oedd hi wedi gwneud. Falle. Oherwydd mi ath Cymreig yn dda, yn rhwydd iawn, o'n i'n meddwl. Do, fe ath e'n rhydd iawn i gofio mae hon yn fenyw farchogaeth. Falle bydd y symudiad Cymreig yn well iddi llygad hi. Mae'r het wedi dios Will Perrins. Chwys yn tasgu ar ei dalcen, ond yn mynd ar wobr gynta. Stal and Cymreig eiddo i partner Nicole Waymond. Lotwm Glyndwr Tad a Donis Lucy Lockett y fam. Ac yn ail wrth gwrs, Libron Thomas O'Malley i Joe Jimmy Lee. Gynrydydd, Joe Mason, Savoy Peaky Blinder. Ie wir, mae'r ddoi cynta yn agos yn ei batrwn, a maen nhw fel clones bach yn y farn i. A dyna ni gan bod yr haul yn dechrau i sgleirio dros yr prif. Mae... A dyma ni tra bod yr haul yn dechrau sgleinio dros y prif gylch. Dyma Stal and Cymreig yn curo popeth yn dosbarth y merch ifanc i sefyll y gorau yn yr adran C. A dyma ni enillydd dosbarth y merch ifanc yn dwylo Nicole Waymond a Will Perrins. Stal and Cymreig yn curo popeth arall yn y cylch i fod y gorau o'r merch ifanc. So many congratulations to both of you, and please give your acknowledgement in the grandstand.